Ndibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulapho ndizanemeko ke yeli qela lizawudlala neKaizer Chiefs apha ku-CAF Confederation Cup ke iZesco United apha eZambia. Abafana abadala abaqule baligangatha kasazi ke iKaizer Chiefs lokubana ke yawumelanana nabo, ngoba ke abafana abadala bagqiba sayina ngoku bequle into yokubana ke bathi bedlala neKaizer Chiefs ke kule mpela veki babe bequle beligangathile abafana abadala. Nawukhumbula into yokubana ke la maqela omabini ayadibana, abafana abadala iKaizer Chiefs kunye ke neZesco United. Masinibonise into yokubana ke eli qela lisayine kanjani leZesco United yapha eZambia. Abafana ke basayine pha imidfield enguDerek Moren, umfana omdala obizwa ngoDerek Moren Obame, ngumfana omdala ke lo osayinwe pha liqela leZesco. Umfana omdala imidfielder noko uzaka kuhle kakhulu. Basayine forward pha ebizwa bana ke uEmmanuel Manda. Emmanuel Manda iforward abathe babeke bayisayina ke abafana beZesco belungise into yokubana ke bathi befika kulaa mdlalo eKaizer Chiefs ke babeke beluqelemba. Ngokomlomo ke we-CEO ke yeZesco United umlomzala ke uCalvin Mutafu uthi ke umfana omdala ke webona isizathu sokubana basayine ke lamatyenjana into yokubana ke bafuna kubekho umohluko ke kwapha kokuqela ke leZesco, futhi uthi uqiniseke into yokubana ke bazawuza nomohluko kakhulu. Uthi le nkwenkwenyana kwaDerek ke uthi iza kakuhle kakhulu apha ke kumidfielder izawufika yenza umohluko omkhulu pha esiswini seZesco, ngoba kumsebenzi wayo iwenza ugqibe. Uthi ke lidlala pha phambili ke izawufika ke noko iwenza umsebenzi ugqibe pha ngaphambili ke ifaka amanqaku, ngoba igude ekufakeni amanqaku, igude ekuathekeni ii-defenders ke ayiziphumlisi, ispacer kakuhle kakhulu. Yindlela ke isikhulu seZesco United esithe sabe ke sizibalula ngayo ke players bagqiba ke ukuzisayina, into ethetha ukuthi iKaizer Chiefs ke ezaluthwala uxanduva pha ngala game zobedlala pha neli qela. Nawukhumbula into yokubana ke abafana abadala aba beZesco United ngabona ke baza kwamkela iKaizer Chiefs pha eZambia. Badlala ke pha bedlala umdlalo ke we-CAF Confederation Cup, bedlalela pha kwi-stadium sapha eZambia, iMwanawasa Stadium ke Mwanawasa Stadium ke bawusazi abantu abaninzi stadium ke eseyindumasi kakhulu pha kwilizwekazi ke leZambia. Kulapho ke baza kwamkela khona ke iKaizer Chiefs ke kweso stadium ke abafana abadala. Kaizer Chiefs ke ndicinga uba umdlalo wesithathu kubo lo kuma-group stages ke lo baza uqobisana neqela ke leZesco United abafana abadala. Kulindeleke into yokubana ke beze ke no-3 points ukuze bakwazi ukubana basinde bakwazi ugqithela ke kwesinye stage. Akusafunekanga bebethi ngoku mabaze no-3 points, xa kucaba basindakala mabadrowe, hayi ukubethwa abafana ke beqela leKaizer Chiefs. Sinjalo ke ebendiniphathele yona ke indaba malunga neZesco United ezawuqobisana pha neqela leKaizer Chiefs lapha eMzantsi Afrika kuma-group stages ke we-CAF Confederation Cup. Kuthiwa abafana beZesco basayine ke ii-players ezimbini, ezo players ezimbini zawudlala kulaa mdlalo wabo ke neKaizer Chiefs. Ningake ningene ke nani ke baphulaphula ke nisho ukubana ke nina niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.